Oke, sekarang kito nak ngopi di Pasar Sekanak. Ado kopi legend yang pecaknyo beberapo hari belakangan ini aku kesini terus. Dan kito bakal nyicipi lagi, karno caknyo Palembang ni lagi ujan, lemak nian amen minum yang anget-anget. Mano, Mang Cek? Iya. Sehat, Mang Cek? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Ngopi dulu, Mang Cek, dalam. Aku ganti dulu ongkos. Mingsal dak kamu? Pasar Sekanak ni lah pindah di daerah sano. Jadi ini lah lamo idak do aktif lagi. Napek ini dewek yang idak do begosor. Dio masih di ujung sano tu lah. Nah, ya dah. Tapi kalau pagi, karena di sini masih banyak kegiatan di pinggir sungai ini, jadi masih rame, aman. Jadi jangan takut amen nak ke sini. Ai, masuk Sekanak terus, ya? Iya, ngopi, Mang Cek, belakang. Iya. Oh, ya Allah, Bu. Ada nyamuk apa? Ada nyamuk apa? Iya. Gebuk. Ada yang nepak, ada yang nyubit tiba-tiba. Untunglah dak katek nyium tiba-tiba. Nah, di sini sinar matahari sudah mulai masuk. Iya, sinar matahari di sini sudah mulai masuk. Pek. Ngopi, Pek. Kopi apa teh? Kopi apa teh aku? Teh, kau apa, Lip? Teh. Teh juga. Teh susu juga. Mi dak? Idak. Samo mi kari bebek. Ayam. Mi kari. Teloknya direbus juga, Bek? Teloknya di ini bae, langsung dihancur ke kudek bae dalam itu. Ya. Ya, Pek, eh? Oke. Ayolah, Pek. Mau duduk depan apa? Duduk depan jadi. Santai. No. Minta video aku tuh. Oh, iya, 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 kagek dikirim. Aman, aman. Yang video yang ada langsung. Idak beganti nomor WA, Pek, eh? Masih tuh. Iya, iya, iya. Kalau HP nak beganti. Wih, pakam dak? Kamu nak ngopi di mano bae di Palembang ini, idak katek yang dapat ke suasana langsung tejingok Jembatan Ampera pecak itu. Akor nian, oi. Mano Mang Cik? Ah, kawan kito ni. Wong duo inilah. Ati. Iya. Ayo Mang Cik, ngopi. Baru datang. Baru datang. Hah? Baru datang, baru mesen. Baru ngidupi kompor apek. Kalender wong lamo nian ini. Nah, masih yang dikoyak-koyak itu. Waduh, sikok lagi. Mano kalender lamo yang ini? Nah. Ini nah, kalender yang masih dikoyak mak ini nah. Besok ini ngoyaknya lagi, Pek, eh? Besok baru tanggal 15. Eh, jangan. Iya, Rebu. Berarti besok baru nak ngoyak ke lagi nih. Iya. Jangan salah berarti. Ngapo? Jangan, dak dikoyak-koyak. Sangkung idak beguling lagi ini hari. Telok apo? Setengah mateng. Wah. Ayam kampung. Pek, iris ke ini, Pek, eh? Iris si rawit, rawit juga, eh? Ah, kopi. Sini bae pecaknya. Sini bae, Pek. Hah? Oh, sini jadi. Apa? Bagus, cuman belum terealisasikan. Apa? Kayak lucu. Kagek diatur, aman lah itu. Pek, gulonyo make gulo apo ini? Jadi manisnyo dari? Hah? Teh yang teh susu, kopi susu, aku dak kunci gula. Nah, ini apo jadi yang ini? Nah, itu teh aku mah itu, kagek sudah diaduk, hilang dia. Oh. Teh apo ini, Pek, namonyo? Teh puring. Apo? Merek tehnyo. Iyo. Teh puring. Puring? Zeppelin. Zeppelin. Oh, Zeppelin. Pesawat balon itu, no. Oh. Tinggi berarti. Iyo, eh? Wangi. Wajarlah, Pek dak beparfum lagi. Ngejoke teh inilah berarti. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Ini dia ngentaknya. Tehnyo dak begulo. Manisnyo langsung dari susu. Oi, kamu. Hah? Bandrek, deket kantor wali kota. Deket kantor wali kota. Oh, yang di Lorong Sekanak. Malam baru buka berarti. Oi, makan apo itu? Lo palu. Di mano belinyo? Wih, lah lamo nian aku dak nyingok itu. Itu, Pi, makanan kita lagi kecil itu. Iyo. Dari ke kamu masih kecik emang, eh, lado, eh? Wih, lain kopi. Wong lamo kopi hitam tu lah. Makanan yang lama-lama. Apo? Apo, apo? Sebut, Mang Cik. Bahak-bahak. Bahak-bahak. Gomak ampel. Gomak, eh? Yo. Ado lagi yang paling mak lamo lagi, paling tuo. Apo? Lena. Lena? Kau tahu Lena? Tidak tahu. Ah, kalau kamu dulu tahu. Wong lamo. Tahu galo jadi. Itu seorang ini lah. Kue apo-apo dio tu? Dio tu dari ketan. Ketan, jahe, gula merah. Oh. Makanan paling kamu itu kalau dah kami dari dulu ni, kamu asal lama tu. Kapan bulan puasa ni, nah, nyogok dulu kan ada bong kan, kalau isi bong. Iya. Bong, kalau itu di, katanya jamban. Heeh. Nah, isinya kan nyogok kan, kalau sore-sore. Menggigil aku. Bulan puasa tu. Heeh. Kalau sore-sore nak buka nyogok di dalam penjualan pakai perahu ni kan. Oh, pakai perahu jualannyo? Perahu. Oh. Ah, rumah apel, dia tu. Lahir tahun berapo, Mang? Mamang ni? Mamang lahir tahun berapo? 65. 65. Oh, wajar lah, lah tejingok kan. Dek, cubo sini, duduk sini. Duduk sini, duduk sini. Ngadep, ngadep sini coba, ngadep sini. Ngadep sini. Nah. Iyalah. Berapo jam ngadonnyo itu? Hah? Berapo jam? Hah? Dak ado 10 jam kau ni, lebih muat kue. Kue be 8 jam. Berapo beli itu sekarang? 1.000. Di mano? Di sano? Iya. Memang ijo warnonyo, apo meloki warno baju yang beli? Ijo. Memang ijo. Kupikir kareno adek ini bajunyo ijo. Iyo. Itu belum jadi, ngapo lah kau makan? Iya, benar. Males ngadonnyo? Oh, iya. Kalau sudah jadi, keras. Iyo, yang menjadi keras, jadinyo pecak permen. Heeh. Zaman aku SD lah, Mang, dulu tu masih. Yo langka lah sudah, mak ini hari nyarinyo. Balik ke mano? Deket sini lah? Di mano? Nyai aku jualan. Oh, nyai jualan. Jualan apo? Jualan inilah? Cak inilah. Oh, cak inilah. Negek ibunya nyai namanya kau itu. Iya, bukan beli. Negek ibunya nyai namanya. Bukan yang nyai. Oh. Beli. Beli. Nyai jual mak inilah? Bukan. Jualan cak ini, nah. Oh, jual cak ini. Situlah nah, rewangilah adek itu, kesian, duduk. Iya. Wih. Kau nak mie apo, Lip? Ini. Ado risolnyo ni, Pek? Wah, ado tambahan ni, ado tambahan risol. Aku. Dicampur apo ini, Pek? Susu yo? Spesial apa caknya? Hampir nyeleding. Hah? Hampir nyeleding wong. Asli hampir nyeleding wong kau tadi. Bangso mamang tadi tecebur. Naik idak senyum cak liwat tadi. Gelam itu nah gebuknya. Make apa ni? Make susu apa? Tidak, memang dari bumbunya, bumbu. Iya, eh. Pek. Mana, Pek? Hilang. Pek. Besusu apa ini? Besusu ini. Besusu. Tidak. Itu dari mie-nya, itu kan dari mie. Diaduk kan, tahu ada Jawa dia kocok ke. Oh. Pokoknya rasanya mie kuah kan? Iya. Zaman sekarang budak dulu belum berani dia nak bilang ini. Iya, temen zaman dulu. Balik ke mie. Iya. Mamang nemen, mamang nemen berarti. Wah, lagi itu, tapi budak-budak sekarang ini kan dibandingkan. Ujinyo pernah tenggelam mamang dulu. Ujinyo pernah tenggelam mamang. Timbul lagi. Mak ini hari, Mang, eh, berenang, eh, dak timbul, eh, timbulnya digerebek. Di koran sudah. Sore-sore mulai. Sore-sore? Sore-sore mulai. Siapa yang nantang berenang, aju. Jadi gawe dulu setantangan berenang dulu lah, eh. Iya. Kan ada tantang juga malam. Berenang malam. Berenang malam? Wah, bener, Mang. Tidak ngeri ya, Bu? Ya, lah ngeri. Kalau kamu di tengah buaya, sate, ini sate. Jadi kalau nak, kita zaman sekarang belum ada. Belum ada kan. Kapan dari seberang sana dulu kan paling banyak kan kalau main layangan di seberang. Iya. Kapan dari seberang itu bawa layangan. Berenang kan dulu awaknya. Berenang awak layangan. Apa? Orang mandi. Sana kan kadang. Ke benteng kami nganyut kadang. Berenang ke benteng. Membuat beda makan sini. Suasana. Ini nah. Depan itu nih nah. Kalau biaya kita masuk berita, kagak kan mengenai Gampang. Kayak amen ado acara di eventnya kayak Pal TV pasti galak ngeliput. Apa? Oh, wisata mancingnya, eh? Yo, ya dianu ke, Mang. Ini kan banyak yang rusak, banyak yang hilang. Ulah dari tangan manusia. Iyo, kagek, Mang. Kalau memang ada eventnya kagek kita anu ke. Jadi, ini kan pakai itu, pakai apa? Dengan catur mancing. Bukan itu kan, kan kalau misalnya banyak, spesies di Sungai Musi ini. Banyak itu spesies mancing. Nah, kalau pacak mak, dihapus tuh, yang bilang tuh macam laut ngacung. Yang itulah yang banyak rusak. Tanah habis. Kalau hari Minggu banyak nih. Apa, Mang? Rombongan berkumpul buat ini, pergi refreshing mancing ini. Masih kan, tapi ini hari kan? Masih. Cuman ya lah banyak berkurang. Cuma dari tangan manusia ni lah rusak. Diracun, disetrum. Nah, itu sikok lagi. Ni kau, Lip. Oh. Lain tadi kuah, gantian. Iyo. Kau makanlah dulu. Kagek kita bakal pondasi keliling ke tempat-tempat yang ada di Palembang. Akor.